Hai bayapsongno hai lamsogo ani channel twiprasa jaiti ani channel ni mumungkha twiprasa jaiti norani channel swrwngwi kwbangma tok Broiler Tok no bahaikhe rwnai bahaikhe pusinai bahaikhe ada charwnai bo jorao bo bemaro bo bithi no rwnanang abonor ani video ni bisingtwi swrwngwi mana haikhe bayapsongno bang tini sana ani day 8 8 din kha tini bai ani tok kai bayapsongno rok nainai ani tok 8 din bobo haikhe torkhas nainai ani tok 8 din bobo suk torkha ang weight suinika ani weight ingkha sorry ani tok ni weight ingkha 450 gram tabuk ani tok 8 din se 450 gram kai thamake bayapsong norok haikhe bobo haikhe mo sukka 8 din ba 8 din se 450 gram kai thaka aboni bagai abo bebak jotno khaima bisingtwi tainini kwsrangni bisingtwi hingke naidi ang tini abo kwbangma maintain tonga maintain no maintain no jeske mano maintain khlaina nangnai bahaikhe maintain khlaina hingke naidi ang tini 8 din norok nukhona ani light je rwmani je bulb rok rwmani abo bebak kuchuk norok ang bulb suke rwnani amo ani video norok no ang sajak norani video link description o rijak tongo aro naimano day 1 ni simi 35 days jora kwbangma video khlaijak tongo aro norok nai swrwngwi mano aro rogo bulb ang botiki tisana aboni ang ulo jora mangkha hingkai ang video swnamnai ang bahaikhe light rok rwnai ba bahaikhe ada rok sugri rwna haikhe te bayapsong tini 8 din ang swrwnglainai naidi norok ani oro ada samani je bati obo aigi chikon tongmani obo change khlai rwkha karon tamani himba borok o chikon bati bai hingkai ada chanani belai osubida wngthaka tamani himba borok torbai khe hingkai ada bo datino payo bati chikon hingkai te ada bo borok sathukjakya aboni bagai bati kotor ma rwkha hingkai twi boyong bo norok naising je twi boyong aigi chikon tongmani tabuk kotor no ang slai rwkha norok bo je jagao charana eba paikari je jaga charana aro norok a dugano ada chamani bati twi nungmani bati obo bebak manbanai twi nungmani no dinker arpor ada chamani no hono feeder abo norok dugano sandi feeder by dinker rohde twi nungjaknai bati no hono dinker tai ada chamani bati no hono feeder am haikhe sankang norok no a dugan malik rohonai tai naidi norok oro kotor bati rijak kintu chamani ba chamung bai twi beramani hingke same to same ada ni pore twi ni pore ada ni pore twi amo haikhlai norok beradi obo norok nang aigi no saka first day no ada twi bebak bobo haikhe beranang abo saipaijak tai bayapsong norok no ang tini tebo sana muchungo je 8 days borokni o porda khulukma rok o porda khulukma bo naisidi je tirpal bairani abo norok tisai redi omo tisana tapokdi weather no nai tisadi phia bisi kwchang khai ba bati rok wakhang khai norok tirpal no khiklai marnai tamni hamba bisi kwchangma hapkai bo borok kongrai rom thanai hingke bisi kongrai rom thang hingkai tok weight bari yangnai hingkai bisi weight bari hingkai tok bemar klai thanai hingke thwipano mano bo aboni bagai jora no naiye ba weather no naiye norok o tirpalok ma khiklainai ani yang ba tini kutungba borok no tirpal tisai rwkha borok oxygen kaham manui bono weight rok barinai aboni bagai norok bamti kheno maintain ma khlainai tai kongrai jodi wngkha hingkai norok tamo bithi use khlainai hingkai throx aboni twi bo ang onyo video ang khlainai jora mankhai norok ani oro naimannai kongrai wngkha hingkai jesa purpano throx rudi throx rwnai 100 chicks jodi 100 bwsa hingkai tok broiler jodi 100 ta bwsao nung 10 gram ba 10 gram rwui twi bai gulugui sarigo redi 10 gram twi gulugui twi nungma dingkaro sarigo khlai rwui abono phungo logi no kintu nungbai phanangtu abono khibui a bati no kaham gai sui ma sinai aboni bagai nor khel khlai di
8 din ni simi hingkai sengtam use khlainai hingkai vitamin bo use ma khlainai 8 din ni simi vitamin use khlainai jehetu 7 din no nung vaccine rwnai 7 din ni vaccine rwma bo ani oro video khlaijak tongo norok a video link go sinai naimane ang description o rwano 7 din no khai vaccine ma rwnai vaccine rwbayoi salsa gap khlaidi tei salsa gap khlaioi 8 din 8 din ni simi hingkai salsa gap bolde 7 din no to nung vaccine rwnai hingkai sal pora gap wngthana abo salsa hingkai 8 din abo 8 din romjago 8 din ni simi hingkai nung vitamin chari mano je vitamin a vitamin bumungkha bimarel ang norokno bimarel bo phonuknai a bithi ni bumungkha bimarel norok haikhe naima khana bayapsong oro je bimarel bithi ni bumung bimarel oro o bimarelo joto vitamin no tongo je vitamin naki tok chawi bolinani moto nainai di norok oro nukhana vitamin A vitamin D3 vitamin E vitamin B12 obo bebak tongo o vitamin rok chari khangkai tok bo bolinai tai tok bo kaham kwrwng wngwi bini bwsak rok torthani lokhani bono chubanai aboni bagui bayapsong norok ani channel o kaham khai tebo swrwngwi manai o vitamin rwna phano onek limit tongo aro a bokhogo ba bithi o swijak tongo norok abo bo porinai mano phiya baksa sao o bimare lokchari khai o throks rok khanika hingkai chaya ba tok bahan chawi chaya amo haiya chwng jefru kongra ingo chwng kongra ni bithi chao chini borok rok chwng jefru lumo chwng luma ni bithi chao chwng sori kaham tongna bagui apple angul chao amo haino borok bo jorao bongni vitamin sago kom wngma bai borok jorao vitamin nango jorao kongra wngma borok bo a kongra wngma jorao kongra ni bithi char khaise borok kaham wngnai karon borok kha nok bisingo pusijaknai ro am bagui borok no obo hai bithi rok charna nango oboni কোনো side effect wngya norok কোনো tabana de baksa sao omo rwmani chaya ba omo ni bahan thoya amo hai rok ta wansukdi haikhe bayapsong ano channel o norok naitongdi tai subscribe khlaina ta please norok subscribe khlaijadi ani channel o tai norok swrwngmani kaham tok rok no bahaikhe pusinai broiler tok no bahaikhe rwnai naitongjadi ani channel twiprasa jadi tai share and comment khlaidi bai joto no HAMBAI.